Khaile TDM Football News pan ci leuleu ni. Tuni tak a kisui ding FIFA World Cup 2026 poisin nih na Group C te a en ni na. Group C a pen Scotland mat thum, Morocco le Brazil mat khat, Haiti mat bem. Ina tuzan a kisui ding, tu zingsang cia kisui ding pen Scotland le Morocco, Brazil le Haiti. Scotland le Morocco pen zingsang nai 4 le lang. Tua thu gen masa ni na. Sorry. Scotland le Morocco pen nai 4 le lang a kisui ding hi na, hi tegel mu nuam mahmah ding. A hang hi na, Scotland mat thum, Morocco mat khat. Scotland in a zawh le group stage pan knockout 32 ah kahto ding. Morocco in a zawh le amah zong group stage pan kah ta ding, kah theihna ngom. Cih tua hi manin a hi tegel ta ciangin a Scotland bangin a zawh le zong Scotland pen osu pathama zong ngah zo thei cih dan a amau i lametna lianpi tua kawm ahih manin a mu nuam mahmah ding. Tua khit ciangin a Scotland a zong ka satama hoih tampi tak om. Morocco a zong ka satama hoih tampi tak om. Morocco bang pen Brazil tawh kidin hi na, tua poi a Morocco bang hoih mahmah, Brazil in zong a si lel mahmah. Tua hi cianga hi poi pen Scotland le Morocco poi pen hong mu nuam mahmah ding hi cih tua nai 4 le lang poi. Ina hi poi tawh kisai ina kuan zo kuan lel ding, kidin ding maw cih khanman pong dingin gen dingin leng kei maw a pen Morocco in khat bem khong a zo thei cih hin cin goal bel tampi tak kituan gawp a um mawh lo. Ina a poisin nihna leuleu ah, a poi nihna leuleu ah Brazil le Haiti poite a tawm khat gen to nina. I bel Brazil ina goal bangzah khum ding cih et ding pian hi mai ding, bang hiam cih leh a ci suan uh la kikhai, a lo sai in zong kikhai. Tua hi cianga Brazil zong mat kisam, bang hiam cih leh poi masa amau pen Morocco tawh kidin mat khat bek ngah pan ahih manin Brazil in hi poi a zawh le mat li ngah to ding. Tua lamah Scotland le Morocco tuate tawh en toto leng amau teng thum pen hi osu pan, osu bu, duh bu ci dana a ut uh le amau teng thum a mat tampi pi ngah kul ding ahih manin a Brazil in pen hi Haiti pen a zawh loh phamawh. Tua khit ciangin a goal kua chance zong tampi tak a lak kul, bang hiam cih leh matte uh pen kikhai to lo kha thei ding ahih cianga. Tua hi ina Brazil ina goal bangzah khum ding ina goal thum goal li bang tawh zong zo thei maw ina tua dingin um maw hang ina tua Group C ah Scotland le Morocco pen zingsang nai 4 le lang, Brazil le Haiti pen zingsang nai 7 ang kisui ding hi cih tua Group C panate a thu a tomin genna tua zaisang ni. Lungdam ei le.